E pai ana, kua ora katoa mātou i tō mātou haerenga mai ki konei, ā, kua renarena te taukaea tāngata i waenganui i a mātou, ka mutu kua ako i ētahi o nā kōrero konei. Ā, atu i te whakataetae koinā ki au, ā, te tino o ēnei mahi, ā, kei mahue ērā āhuatanga, nā kōrero taketake o te whenua e tū nei te hui, ā, me ērā āhuatanga katoa. Nō reira e pai ana mātou. Ā, ara noa atu ngā mānuka i takoto ki mua ki te, ki te aroaro. te hunga mātakitaki mō te reo, he aha tō mānuka kia uru te reo ki roto i Te Matatini? Āe, tautoko ana au, ka mutu ko au te tangata nāna i kōkiri te take i runga i te tēpu, nō reira me pēwhea e kore ai e tautokona e au. Hoi anō, ko te mea kē pea, hei tirotiro mā tātou i ngā tau ki mua, ko te pēwheatanga, ka mutu ko te whakapakari i ngā kai, i ngā kaiwhakawā, kia rite ai rātou ki te whakawā i te reo. Nō reira, kāre au i te whakahē i te kaupapa engari, ā, he, he, kua whānau mai, ā, kua noho tēnei hei tīmatanga mō te reo i roto i Te Matatini, ā, me pakari ake i ngā tau kei mua. Kei ngā ringaringa o ngā kaiwhakawā te kupu whakamutunga, he aha ō tūmanako? Ā, ka, ka noho mātou, mehemea ka māringanui mātou, ka noho whakaiti, ki te kore mātou e māringanui, ka whakaiti tonu. Ko te mea nui, kua tae mai, kua haka mō te hemo tonu atu.